Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 2, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Dai Chin Brotherhood ah an lut. Yitasi peng do-awknak ah ralhrang 40 an thi. Sikphiu peng kahdonak ah ralhrang 19 an thi ih meithal zun 8 an long ngah. Paku peng do-awknak ah captain pakhat telin ralhrang paruk an thi ih panga an kai. Meithal zun 12 an long ngah timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Dai Chin Brotherhood ah an lut. Chin ramkulh thlanglam Mindat, Kanpetlet, Matupi le Paletwa peng sung ih Chin hriamkai CDF bulpi pali cu hmunkhat ah kom aw in Chin People's Union, Chin People's Army an din thu CB Chairman Salai Peter Thang in a sim. CB sungtel a si ciami CDF Mindat, CDF Kanpetlet le CDF Matupi pawl hleiah CB sungtel a si hrih lomi Dai Regional Council, CDF Dai khal CB sungah lut in CPU, CPA an dinmi a si, tiah CPU Chairman Salai Thang Chawn Phi cun a sim. CB Chairman Salai Peter Thang khal in CB kan din thawk ahcun pawlkom pathum te lawng kan rak si ih kum 2 sungah pawlkom paruk kan kim thei. Asinain thlanglam Laitlang ih Mindat, Kanpetlet le Matupi peng sung ih um CB sungtel pawl cu DRC thawn hmunkhat te ah kom aw in CPU, CPA an din zo ruangah Chin Brotherhood cu bulpi pali ah kan cang. Chin Brotherhood ih kan tumtahmi cu CB sungtel zaten ralkap pakhat ah kom awk thluh thei kan tum. Tu khalah Chin Brotherhood cun Chin miphun thu ah siseh, rampi thu ah siseh, a ṭul a si le policy pakhat awkhat suak dingin tawlrel kan tum. Cuih tlunah rampi level khalah tel ve thei dingin Spring Revolution Army, SRA ah kan tel zo, tiah Salai Peter Thang cun a sim. Chin Brotherhood cun kan ram zalennak ding lawng ruat loin kan rampi zalen ding tiangin theitawk suah in kan zuam vivo ding, tiah Salai Thang Chawn Phi khal in a sim. Chin unau za cun Chin ramkulh sung ralhrang pawl uk laimi Tidim khuapi telin Chin ramkulh zaten ralhrang um nawn lo ding khalin kan zuam peh vivo ding. Chin unau za cu hmuitin bang awmi Chin hriamkai bulpi pawl in kum 2023 December ni 30 ah an din thawk ih kum 2025 December ni 30 hi kum 2 an kim cam a si. Himi kum 2 sungah mipi bomnak le rualpi pawl bomnak thawn Chin unau za cun Matupi peng, Mindat peng, Kanpetlet peng, Falam peng, Mara ram le Dai ram pawl ihsin ralhrang pawl an dawi tlan thluh thei ih a tang laimi Tidim khuapi telin Chin ramkulh zaten zalennak ngah tiang ral an do peh vivo ding. Cuih operation pawl ah nunnak, thisen, thlanhri le ruahsannak hlan in ral do ih nunnak hlantu le hriamtuartu paralṭha pawl cu upatnak sang bik an pek thu Chin unau za bawm ringringtu ULA, AA, rualpi ṭha pawl le leitlun kilkip ih thleng mipi pawl par khalah an lungawi tuk thu an sim. Chin unau za cu ICNCC ah ziangkim an tel thluh ih Tidim peng, Falam peng, Kanpetlet peng, Matupi peng, Mindat peng, Mara ram le Dai ram ti pawl ah mipi hriltinmi bottom up approach in tualsung remdaihnak, ukawknak, thuṭhennak, lamzin pehtlaih awknak, fimzirnak, harhdamnak le tundinsalnak telin mipi hrangah theitawk suah in hna an ṭuan rero a si. Chin unau za cun ICNCC feh tlangin Federal Democracy kan ngah tiang theitawk suah in an zuam vivo ding ih SRA khalah thatho zetin dothlengnak ṭheh tiang ral an do vivo ding. Uktu sualral pawl a do rerotu dothlengnak hriamkai pawl thawn khal hngetkhoh sinsin in rualpi ṭha an kai aw vivo ding ih ral an do peh vivo ding, tiah thu an suah. Yitasi peng do awknak ah ralhrang 40 an thi. Paku ramṭhen Yitasi peng ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Dudan khua, Khindanli khua le Umidu khua pawl an kap ih ralhrang ralkap 40 an thi tlunah pathum an kai, tiah Naypyidaw PDF hmunpi in an sim. December ni 30 zinglam nazi 7 le minit 30 hrawng si khan Yitasi peng Sittawng tiva nitlaknak lam Dudan khua ih um ralhrang 40 hrawng ṭanhmun an khuarnak kem cu PDF ṭangrual pawl in luhcilh in an kap. Kahdonak ah ralhrang pahnih an thi ih ralthuam ṭhenkhat an long ngah. Cuvek thotho in December ni 30 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawng khalah Yitasi peng Sittawng tiva nitlaknak lam Dudan khua ah raldo bawm dingin Awngchianta khua lam ihsi ra ralhrang ralkap 70 rual pawl khal Ṭakhuaice khua an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Hi ṭum khalah ralhrang lam ihsin minung 20 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang lam cun tank mawtaw pawl tiang hmangin Dudan khua ah raldo bawm an tum rero nain PDF ṭangrual pawl in an rak kham thei ringring ruangah raldo bawm thei loin dung an sip sal. Cun December ni 30 zinglam nazi 9 le minit 30 hrawng khalah Yitasi peng Sittawng tiva nitlaknak lam Kindanli khua ah ṭanhmun khuar in phungki tlawng hmai lamzin ah lamzin sukso mipi pawl tangka khong ih puarthau ralhrang check gate khal PDF ṭangrual pawl in luhcilh in an kap ih ralhrang pahnih an thi. December ni 30 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawng khalah Yitasi peng Sittawng tiva nisuahnak lam Umidu khua ah mipum 60 hrawng thawn ṭanhmun khuar ih um ralhrang camp cu Naypyidaw PDF battalion pawl le Tanṭawng sak lam PDF pawl in ṭangrual in an kap. Kahdohnak ah PDF ṭangrual pawl in Umidu khua a zaten an la ngah thei ih ralhrang pawl cu tuarnak neknek in Sittawng tiva nitlaknak lam ah an tlan. Nitlaknak lam ih tlan ralhrang ṭhenkhat pawl cu PDF pawl in an rak bawh ih minung pathum an kai. Kahdohnak khalah ralhrang lam ihsin minung 20 hrawng an thi ih ralthuam hriamhrei khal ṭhahnem zet an lo ngah. PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan ve ih paralṭha panga in hriamhma an ngah. Yitasi peng Sittawng tiva nitlaknak lam le nisuahnak lam pawl ah Naypyidaw PDF battalion pawl le an ṭunpi pawl in operation an neih ruangah December ni 30 nikhat sungah ralhrang ralkap 40 lenglo an thianfai ih ralhrang pawl hin an tuarnat tuk ruangah thazaang betnak le tiva kap tuan ih um khua pawl cu a zate deuhthaw in ralthuampi in an kap. Naypyidaw PDF cun nasa sawn in operation an neih ding ruangah mipi pawl khal ralhrang kiangah um lo dingin ralrin peknak thu an suah. Sikphiu peng kahdohnak ah ralhrang 19 an thi ih meithal zun riat an lo ngah. Makui ramṭhen Sikphiu peng ah PDF ṭangrual pawl in ralhrang check gate le motor rual pawl an kap ih ralhrang ralkap 19 an thih tlunah meithal zun riat an lo ngah. Ralthuam tuahnak Kapasa 22 meisatha petu electric ban pawl khal an puahsiat, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 23 ah khan Pakhuku pengkulh Battalion 4, Battalion 11 le Battalion 19 pawl in Sikphiu peng ih ralthuam tuahnak Kapasa 22 meisatha petu electric ban pawl cu bom in an puahsiat. Cuih tlunah Kapasa 22 sung khalah rocket pawl an kap. December ni 24 ah Sikphiu peng Tanzalung khua ih umhmun khua ralhrang check gate cu Pakhuku pengkulh PDF Battalion 1, Battalion 4 le Battalion 19 pawl in luhcilh in an kap ih ralhrang ralkap pathum an thih tlunah pakhat in hriamhma a ngah. December ni 30 khalah Sikphiu khuapi ihsin ra pok ralhrang mawtaw pali rak hmuaktu mawtaw pahnih cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung 16 an thi ih minung pathum in hriamhma besia tuk an tuar. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin 79 meithal zun khat, MA1 meithal zun li, MA3 meithal zun thum le thilri tampi an lo ngah. Hi ṭum do awknak ah PDF ṭangrual lam ihsin paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan, tiah an sim. Vanral kilnak Lataka 2036 Battalion ihsin ṭanmah hmu le pawl mawtaw pali in an ra ih Sikphiu khuapi ihsin mawtaw pahnih in an rak hmuak. A rak hmuaktu pawl kan rak kap. Minung 16 rori an thi ih meithal zun riat kan lo ngah. Kanmah lam khalah miralṭha pakhat kan caan. Lataka 2036 ṭanmah hmu an cawm in hi Sikphiu peng sung operation kaihruaitu a si ih a tonak kem ihsin Sikphiu khuapi ah kar khat vei khat a va tlawng ṭheu. Amah rak hmuaktu pawl cu Sikphiu peng hrambun Kapasa 21 le Kapasa 22 ih ralhrang pawl an si. Lataka 2036 Battalion le Sikphiu khuapi hi pengkulh hrawng lawng a si. Mithi pawl lakih ralbawi pawl an tel ruangah kiangkap khua pawl bom an thlak ciamco, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Paku peng do awknak ah captain pakhat telin ralhrang paruk an thi ih panga an kai, meithal zun 12 an lo ngah. Paku ramṭhen, Paku peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih Ralhrang lam ihsin ralbawipi cang captain pakhat telin minung paruk an thi ih mi panga an kaih tlunah meithal zun 12 an lo ngah, tiah Paku ramṭhen PDF ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 28 ah khan Paku peng sungah ralhrang pawl in hrilawknak lemtuah an tummi duhlonak langter in lamzawh duhphorhnak an nei laifang hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in beipi an rak thlak. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin ralbawipi cang captain pakhat, warrant officer pakhat, si ralkap bokhat pakhat le ralkap nauta pathum an thi ih hriamhma ngah khal an tam. PDF ṭangrual pawl in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah ralhrang pawl cu tuarnak neknek in dung an sip sal. Cuih tlunah ralhrang panga khal nung in an kai ngah ih meithal zun 12 le cerek pawl, kutden bom, icon pawl le ralkap thilri pawl khal tampi an lo ngah. Ralkaih panga lakih pahnih cu hriamhma an ngah ih tuamhlawm lai an si. An zaten ṭhaten kan zoh thluh. Thusuhnak lawngte cu kan nei vivo lai ding, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.